The larger community is seen to be an extension of yourself. When there is community engagement, then invariably a lot of things get done. Tuensang was part of the erstwhile NEFA. So Tuensang was never part of the Assam, so-called Assam. And later on, when the East and the West got merged and became Nagaland, this was always a backward area. And so a lot of things which happen, politics plays a lot on tribes and, you know, remoteness and things like that. So a lot of development which happens around the center, by the time it reaches the fringes, then it just dies down, you know, the excitement dies down. And I wish sometimes development happened from the fringes and back to the center. So initially, ECS was a very organic response to the problem of drug use. Every third family had people who were drug users, and we were just very organically responding to our own family problems. So the idea of an NGO wasn't there. But of course, later on, as we began to deal with the issues of drugs, we also began to realize that there was a larger issue which were playing around, which was actually leading young people to drug use or that sort of a thing. And so later on, we found out that, you know, livelihood was an issue, education was an issue, and we are so far away, just 2 hours from Burma, and services were not there, and these facilities were not in hand. And so the organization began to realize that unless we deal with the causes, the outcomes or some of the symptoms of social problems can never be dealt. And that's where ECS started working on livelihood. SHG ho khang la shanga 1997 May 16 a khang gai. Ho ba kan SHG kho ching ma kai khang dian ba ya tau ji Longbang a tau ji yang ha lau si ka kai ji ni cham jiang ga gi tai Longbang a ne. Ho ba Longbang a tau punyu ban da akan aba gamari kha bu go lo ko kai ji ni ching ma kai ho khang la shanga kan la gamari kho SHG shong la group 1, 2, 3 pan sam kho la ke di gai. Ho ba kai ji ni kan la SHG khang bu ni na kai ji ni sanga hajara nam khu jim bang gi gai lau si gai. Ching ma kai kan la nam am bang chin yu wan SHG kho la nam sau ni bang hajara ku ko SHG ho khang di gai. Ko khang dian ba ya gamari kha bu ko ke ko kan e punyu kha bu ko ke ko ko di ka kam ba ho ba cham ban tau san la chang ko ba ong lak ta chang ko bu ko peking ko ban da SHG shong ai hajara hawan SHG nya na nam sau ni bang kwan hajara hawan ko khang di gai. The local NGOs like us will have to really understand the dynamics within the community. Because very often, as civil societies or NGOs, we tend to end up giving things to farmers which they really don't need. And so, getting to understand the community and getting them to engage with us has always worked. SHG khang a shi to lau ji ni kan ai ma dong dam bai khang la ji lo. Ko ai do lau da ma dong dam bai. Ai lau si sang ga bu pan do sek mo bong lo. Au gai service agi kan tau tau na han la ju je SHG sak ka bu au gai han service agi pan do sek mo bong ngo gai sek mo bu. Tau ha ka ngai ngo ngo sek to ko la bu tat la bi. To ko sek mo bong inga lau si tau ji SHG khang a shi te lau ji kan SHG ko da ai lau da. Ko da ai nam gulup sai, sang ga bi ji nam gong kam da bu ba lo. Kui nam gulup sai ma, si ai ma te kan ai dam bai. Nau si gai SHG ko self help group to khang dian ba ya tau ji tau lau bu di ko kan ko man an an khang di gai. Man an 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 member ko an khang dian ba ya. Kan ai chairman secretary do ko di ko khai kam di gai kam dian ba ya. Kan ai nam an an ko yo sha yo sha yo sha khai hau ji nyong kan la gai. Tidan bu ko lau gai, shokom bu ko lau gai kan la gai. Khang la ji SHG khang a shi lau si ko da ai lau da ma. Ai dong lau da ma, ai khang la ma da dam bai lau si gai. Jing ma ane song lam bo kam bu ga. Kan ai hau la bu yang hap bai. Hau han song lam bu kam bu ga. Sak tai sau bu la pa ma lang gai. Sang gong sak tai sau bu la bu. To ko luli bu cham si bong sau bu la bu. Thung si bau chak sam sau bu la bu. Luli bu map mang nai si mai sau bu la bu. Ho ba khong sau bu la bu. Ko ba ma hau han gi bu ga. hoba SHG kang baga, haula bu yang, haban tat, sangong a, kai, mudi ga yang si ke, sakte sau bo bu, mayan ko di ko hoba, luli bu chamdang a ko di ke, sakte sau bang gida, ta ko, luli bu mak mang sau bang yang si ke, kai sakte sau bo ko, hai ki bu ga tau ji, sha kanya kai, kai kang ji, sha sinyat ka aki, ko di ke, kai, ai bu mayan hau da. And so one of the policies of ECS has always been, from day one, we should phase out. And that has always worked, because when we phase out, then the dependency on the funder, the dependency on the NGO is very minimal. And they also take up that role of, you know, playing that leadership role, playing that role of engagement. And so that is where the program has really worked in that way. Kai ka man tau ai, ka ka tau ji kan SHG nam ko han ju yo shai kai. Yo shai bai ji tau ji kan ai kai, khun sak bu shong do thui ko no de lawan, so jam do kai kan group ai po je thui ya. So jam ba bu lon bau la lan yu la, lit nam warden la kan ai. Shong ngau sambang sele bang ja noi la shong ai ku bu yo de chin yu wan. Kai kan ai kai po je a yu wa. To kai, nyu aki bu shong la. Nyu aki bu shong la. To kai, nyung kai tak ku ko no de lawan kan group ai to kai mak ngau la, lak la to kai nyung kai takan kan kai hawan we lo lian. Ku kai hoba to kai, nyu si bo aki bu shau chet shau shong la to kai hani school la admission mat lai la ngau la admission kam bu kai. To kai, at la uniform jek ku kai, at la uniform ngok jek ku kai, at la hapin, at la mangyuk to ko kan group ai, ko di kan SHG kangan paya, ko di kai jek ku kai. Jek kuan paya ta to kai, sa panya pu shong, pau si shong, la kan ai pu, la kan pu kan hak ku. To ko at la chi te amul, jek kan to ko kan kai jam jam da hawan kai, we lau ku ko, ko di kai, hau kai. Meeting ko sat chi ni la dang SHG lulu lulu group meeting sat la chi. Sa panya pu shong shang a we lau ku la bu. Hoba kan group ba nga kai. Jam dang a au ka hai bu mau bu ta ki ti. Ta sat ta nyat ti to ko group ko. Mang bun je la thang jaman. Lai hau ku ki kai oling gong, hau si to ko. Kai kan ai ki to ko kai we lau ko group ko kangan. Kai ki ta shang la adi dam bu ja la chi. Kai lau si shong ai. Chi lo bang le bu ka. Kai chi ta le kan hai SHG ka man. Kam si le pan do phai da. Kam si le kam la bu tan ko kan lo bang sat ta to ko ko di kai lau ko hak ko ki kai lau si kai. Tau ji hau nei kai ti ta na ai lau si. SHG hadong group hadong nyak snam lo da hoba hap da hoba. Kan SHG shong ai tau ji se nui bu gong jam dang ju nga kai jam dang main hau da. To kai shau si la education ku la thika. Lo, ma ju ngai bu shau si we da do da ju bang a we da. Ko di kai, we bi, a we bi, a we si kai. We bi shong ai ju bang kai we yu ko. Kai hau bu ka tau ji, lau si shong ka, tau ji, sangong a, sene bu sangong a, hak chang sangong a, nam ko yak se bong ing kai. SHG bu namong ing kai. Lak la ding lo si kai, SHG bu namong ing kai tau ji, kan ki bu ka maya kan kai sa da na, to tau ji, lau si shong kai, ti da nan kai, oling ko ki da. And this is the beauty of working with the community in tribal belts in Nagaland, where the community still holds a very strong say, and we feel that this is the way forward, you know, even otherwise.